Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin harus menjalani perawatan intensif di RSUD Ulin Banjarmasin akibat terinfeksi virus corona. Mahli Riyadi pun menjalani perawatan dengan menggunakan ventilator dikarenakan mengalami sesak nafas. Namun wayah ini kondisinya sudah mulai berangsur-angsur membaik wan diperkirakan sudah diperbolehkan untuk pulang. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Mahli Riyadi, S.H., M.H., harus menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin akibat terinfeksi virus corona. Mahli Riyadi pun menjalani perawatan dengan menggunakan ventilator dikarenakan mengalami sesak napas. Namun wayah ini kondisinya sudah mulai berangsur-angsur membaik. Diperkirakan nang bersangkutan sudah diperbolehkan untuk pulang. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV sehabis menjadi khatib di Masjid Ar-Rahman, Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah, tengah hari Jumat 29 Januari 2021. Menurut Ibnu Sina, dirinya mendapat habar dari petugas Dinas Kesehatan yang membesuk ke ruangan dengan menggunakan APD lengkap bila kondisi Kadinkes sudah membaik. Kemungkinan dalam sepekan ini sudah diizinkan dokter untuk isolasi mandiri di rumah. Informasi dari Dinas Kesehatan yang sempat membesuk beliau ke ruangan, tapi dengan pakaian ini ya, pakaian APD, betul. APD. Kondisinya sudah membaik, alhamdulillah. Jadi relatif lebih baik setelah beberapa hari ini dirawat, kondisinya baik dan mungkin dalam pekan ini juga sudah diizinkan dokter untuk isolasi mandiri di rumah. Sebelumnya, Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dokter Mahli Riyadi, S.H., M.H., diketahui harus dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin untuk menerima perawatan setelah sebelumnya sempat melakukan vaksinasi pertama bersama Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, wan unsur pimpinan DPRD Banjarmasin.